Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja eggúa onorár muúntu short video banair. Kiyólla English? Eén hodún hodún manúic asó, tuáñrálla buli hoiyóre eggúa video banair. Kiyólla English hoóde híanolla buli hoói. Tóile aññí cúru gorír, onorá diyan dóri fúniban. Diyan dóri fúnodde óile onorálla faida óibo. English hoóde híba eggúa bicí zorurotor báca. Bála gorí hotábattára hoói fare duniyair uore. Ibáye añáráre modot goré dhoóilla boçilla decór manúic ókkolóre fúañti hotábattára hoibólla. Añára estemal gorí Englishóre eskulot, buk ókkolot, baade dhoóilla boçilla gaan ókkolot. English zodi foródde óile modot goríbo añáráre study goríbar cót, tui musáfiri goríbar cót, baade lot faiban bála bála job ókkol. Hían kiyólla hoitó sailé, English hoóde íba eggúa bála báca cíkibolla buli hoiyóre. Hás gorí añár hotágan fúniyoré onorá like, share, comment goríba buli acá gorír. See you next video.